Helo Dan, nawr ti yn byw yn LA, wyt ti? Ydw. Felly pam wyt ti wedi penderfynu dysgu Cymraeg? Wel, dau reswm. Cynta, meddylais i bod y ffordd gorau i cysylltu ar diwylliant fy hynafiadau o Cymru i'w dysgu'r iaith oedd nhw'n siarad. Hefyd, dwi eisiau rhywbeth i pasio lawr i fy plant tas ni'n cael plant a dechrau lledr y iaith Cymraeg yma ble dwi'n byw. Wyt ti erioed wedi bod yng Nghymru? Na, dwi erioed wedi bod yn Cymru o gwbl. Felly, sut nes ti ddysgu yr iaith? Yn y dechrau, bas ni'n mynd ar wefannau wahanol fel BBC Big Welsh Challenge a Saesneg Digon Welsh. A roedden nhw'n cynrodol iawn i fi. Ers gorffen gyda nhw, wi wedi bod yn mynd ar YouTube a edrych ar fideos yn Cymraeg tro ar ôl tro tan i fi deall nhw heb trafferth. Wi'n meddwl mae wedi bod yn cynrodol iawn hefyd. Pryd nes ti ddechrau dysgu? Mis Mai 2009, felly dyna 2 blynedd a hanner. Oh my gosh. Ac felly, gweud 20 mlynedd yn ôl, pam oedd dim ryngrwyd, dim cyfrifiaduron ac yn y blaen, bydde fe wedi bod yn amhosib i ti ddysgu'r iaith? Wrth gwrs, heb ymhell, achos wi'n meddwl bod y peth pwysig pan ddysgu unrhyw iaith yw bod yn gallu clywed yr iaith, clywed shwt mae pobl yn siarad yr iaith. Heb y rhyngrwyd, aethon ni ddim yn gwneud hynny o gwbl. Oeddet ti byth wedi meddwl rhoi fyny, roi'r ffidil yn y to? Byth, dim o gwbl, achos really, fy diwrnod ddim yn llwyr. Heb astudio Cymraeg, heb clywed Cymraeg, rhaid fi wneud hynny pob dydd, i bod yn hollol honest. Ac ar wahân i'r we a i'r wefannau, wyt ti'n cael cyfle i siarad yr iaith o gwbl? Dim ond unwaith. Unwaith? Unwaith, ar wahân o'r sgwrs yma gyda chi. Cyfweliad nes i dros y ffôn mlynedd a hanner yn ôl. Mae hwnna'n anhygoel. Dim ond 20% o boblogaeth Cymru sy'n siarad Cymraeg. Ydy hyn yn dysynu di? Mae hynny yn syndod mawr iawn i fi, achos taswn ni'n byw yn Cymru o gwmpas pobl sy'n siarad Cymraeg ac ysgolion Cymraeg, wi'n meddwl faswn ni'n rhugl yn Cymraeg erbyn hyn. Felly i gwybod bod yna cymaint o pobl sy'n byw yn Cymru sydd ddim yn defnyddio'r adnoddau sy'n ar gael iddyn nhw, mae hynny yn trist iawn o siomedig i fi. Ydy hi'n anoddach i ti yn America i dderbyn fod pobl fan hyn sy'n yn gwrthod dysgu Cymraeg? Wi'n meddwl bod y bodolaeth i'r iaith Cymraeg rwan yw un o'r pethau ddylai y pobl Cymru bod yn mwy o falch ohono. Felly sa'n deall yr agwedd nhw, felly gobeithio rhywsut bydden nhw'n newid eu agwedd ac sylweddoli pa mor pwysig yr iaith Cymraeg yw'r pobl Cymru. Felly Dan, pryd fyddwn ni yn dy weld ti fan hyn yng Nghymru? Am y tro, mae hynny yn lan i'r cynhyrchwyr pobl y cwm. Sut bynnag, wi wedi bod yn cynllunio ffyrdd arall i ymweld Cymru, gobeithio o fewn ychydig o blynyddoedd, felly gawn ni weld. Wel, diolch yn fawr iawn, Dan. Ti'n esiampl mawr iddyn ni fan hyn. Diolch, ydw i gwerthfawrogi fe. Gobeithio welwn ni ti'n fuan. Hwyl nawr, ta-ra! Hwyl, ta-ra. Cymer o gofal. Diolch.